بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Séance numéro 9 sur le cours de la représentation graphique des fonctions de référence, niveau tronc commun, l'année scolaire 2020-2021. Dans cette séance, on va étudier la fonction cosinus et surtout sa périodicité, puis on va passer à la représentation graphique de la fonction cosinus. Donc, je vais commencer d'abord par vous rappeler quelque chose que vous connaissez déjà sur la fonction cosinus. Je trace mon cercle trigonométrique. J'ai par exemple ici un point M d'abscisse curviligne X. Son cosinus, c'est la valeur qui se trouve ici. Cette valeur-là, c'est le cosinus x, c'est-à-dire l'abscisse du point M sur l'axe des cosinus donne le cosinus x. Donc, si je fais un tour dans le sens trigonométrique, je vais me retrouver au même point M. Dire que j'ai fait un tour, alors l'abscisse curviligne de notre point M va être aussi x plus 2pi. Donc le cosinus de x plus 2pi est égal au cosinus x. Donc je vais écrire ici cosinus de x plus 2pi est égal à cosinus x. Donc ici, ça se voit clairement que 2pi, c'est la période de la fonction cosinus. Vérifions ça. F de x plus 2pi est égal à cosinus de x plus 2pi qui est égal à cosinus x. Et cosinus x n'est que f de x. Donc comme vous voyez, f de x plus 2pi est égal à f de x. Cela veut dire que f est une fonction périodique de période de pi. La fonction f dans notre exemple, c'est la fonction cosinus. Donc maintenant, on peut travailler tout simplement sur l'intervalle moins pi, pi. Moins pi se trouve ici. Ici, pi. Donc, sur l'intervalle moins pi, pi, c'est-à-dire je fais un tour et je vais me trouver ici. La longueur de cet intervalle, c'est 2pi. Donc, lorsque je trace la courbe sur l'intervalle moins pi, pi, cette courbe va se répéter le long de l'axe des abscisses, c'est-à-dire sur tout l'ensemble R. في البداية تنبداو غير بموان بي تتنعرفوا لا كورب كي دايره ديال هاد لا فونكسيون كوسينوس ملي تنرسموها تتبدا تتعاود هاد نفس لا كورب بحال كيف كنا شفنا بالنسبه لا فونكسيون سينوس. Donc maintenant, on va étudier notre fonction cosinus sur l'intervalle moins pi pi. حتى هاد l'intervalle moins pi pi غادي نقسموه حتى هو على جوج en deux parties. On peut travailler tout simplement sur l'intervalle 0pi puisque la fonction cosinus est une fonction paire. Donc je vais ajouter cette remarque. On sait que cosinus de moins x est égal à cosinus x. C'est-à-dire la fonction cosinus est paire. Donc, au lieu d'étudier f, la fonction cosinus, sur moins pi, pi, on l'étudiait seulement sur 0pi.
et l'autre partie de la courbe concernant l'intervalle moins pi 0 va être obtenue en utilisant la symétrie axiale d'axe OJ, c'est-à-dire l'axe des ordonnées. حيت تعرف بأنه متى تكون la fonction paire تيكون عندها l'axe des ordonnées comme étant l'axe de symétrie. Donc maintenant on va étudier la variation de la fonction cosinus. Comment varie cette fonction sur l'intervalle 0pi? Est-ce qu'il est croissante ou décroissante, ou bien il est croissante dans une partie et décroissante dans l'autre? هادشي اللي غادي نشوفو دروكا في l'étude ديال le sens de variation de cette fonction. On a dit qu'on va travailler sur l'intervalle 0pi. هنا كاينه 0 هنا عندنا pi. هنا غتكون عندنا pi sur 2. Entre 0 et p sur 2, on va voir comment varie la fonction cosinus. غادي ناخذ deux points. Le premier point M1, M d'abscisse x1, ou le deuxième point M' d'abscisse x2, d'abscisse curviligne x2. Comme vous voyez ici, x1 il est inférieur à x2. x1 représente cet angle-là. x1 ou x2 représente cet angle-là. Donc, comme vous voyez, x1 est inférieur à x2. Je fous l'image de x1 par la fonction cosinus. C'est cosinus x1. Qui cosinus x1. Ou là, cosinus x2. Comme vous voyez, si x1 est inférieur à x2, on a f de x1, c'est-à-dire cosinus x1, comment il est par rapport à cosinus x2? Oui, comme vous voyez, le cosinus x1 il est supérieur à cosinus x2. L'axe des abscisses. Il y a 0, 1, 2, 3, etc. Donc, la valeur اللي عندي هنا هاد l'abscisse اللي هو cosinus x2 راه صغر من الكوسينوس x1 حيت دوكا الاعداد تتكون مرتبه ترتيبا تزايديا على l'axe des abscisses. Ils sont ordonnés dans un ordre croissant. إذن هذا هو الصغير cosinus x2. Donc cosinus x1 il est supérieur à cosinus x2. Cela signifie que la fonction cosinus il est comment? Oui, la fonction cosinus, elle est décroissante, ou bien strictement décroissante, comme vous voulez. Donc, il est strictement décroissante sur l'intervalle, bien sûr, 0 puis sur 2. تنازلية يعني ما حدك تطلع هنا تمشي من 0 حتى ل بي سور 2 ما حدك تمشي تطلع الكوسينوس تيبدا تينزل حتى تيوصل لهاد لا ليميت ديالو هنايا في هاد بي سور 2 تيكون الكوسينوس هو 0 تيبدا من 1 باسكو كوسينوس دو 0 سي 1 كوسينوس دو 0 سي 1 وبدا تيبدا تينزل حتى تيوصل ل 0. Donc la fonction il est décroissante. Alors نشوفو دروكا من بي سور 2 ل بي. من بي سور 2 ل بي غادي ناخذ ثاني دو بوين. غادي نسمي هذا البوين باغ اكزومبل ان d'abscisse x'1 ou n' d'abscisse curviligne x'2. إذن هنا واضحة بأن x'1 il est inférieur à x'2. هاد لا فالور صغر من هادي حيت خدامين في هاد لو سونس من 0 حتى ل بي. هاد لا فالور اللي هي x'1 inférieur à x'2. نشوفو دروكا الكوسينوس ديال x'1 واش كبر من x'2 ولا صغر منها. Donc je vais chercher le cosinus de x'1, c'est cette valeur que vous voyez ici. هنا عندنا الكوسينوس ديال x'1 وهنا عندنا
le cosinus ديال x prime 2. Donc nous avons, donc je vais écrire si x prime 1 est inférieur à x prime 2, on a, ou bien alors, cosinus de x prime 1, est-ce qu'il est supérieur ou inférieur à cosinus de x prime 2? بالنسبة لهاد les deux nombres اللي كاين هنا cosinus x prime 1 وهنا cosinus x prime 2 فين هو الكبير فيهم؟ Bien sûr le plus grand c'est cosinus x prime 1 حيت لا تنساش هذا راه لاكس دي زابسيس والاعداد تتكون مرتبه من الاصغر الى الاكبر في هذا لو سونس. وي اذا هذا cosinus x prime 1 راه هي اللي كبر من cosinus x prime 2. Donc je vais écrire ici supérieur strictement. Donc cela veut dire que la fonction cosinus sur l'intervalle pi sur 2 pi, est-ce qu'il est croissante ou décroissante? Bien sûr, entre pi sur 2 et pi, la fonction cosinus est décroissante. La fonction cosinus est décroissante. لأنه مهما تكبر العدد x يعني تكبر العدد x لأنه من entre pi sur 2 et pi بتمشي في هذا السونس l'abscisse curviligne augmente. Mais تكبر l'abscisse curviligne le cosinus ديالو il diminue. Le cosinus de n'importe quelle abscisse que vous avez ici, lorsque je me déplace vers pi, son cosinus diminue. C'est-à-dire il prendra une valeur plus petite. تيبقى تينقص حتى توصل لهنا البي اللي تعطينا موان 1. إذن تيمشي من الكوسينوس ديال بي سور 2 اللي هو 0 وتيبقى تينزل حتى تيوصل موان 1. Donc la fonction cosinus il est décroissante aussi sur l'intervalle pi sur 2 pi. إذا من 0 حتى pi la fonction il est décroissante. إذا قسمنا كاع على جوج جهات باش ندرسوها مزيان. إذا لقينا من 0 حتى pi sur 2 la fonction il est décroissante, من pi sur 2 حتى pi elle restera aussi décroissante. Donc je vais écrire ici, donc cosinus il est décroissante sur pi sur 2 pi. Donc je peux maintenant dresser mon tableau de variation de la fonction cosinus. Donc je marque ici x, ici cosinus x, ici 0, ici pi. Je marque ici pi sur 2. Il est décroissant ici, il est décroissant aussi ici. Le cosinus de 0 c'est 1, cosinus de pi sur 2 c'est 0, ici c'est moins 1. Et maintenant, je vais tracer la courbe représentative de notre fonction cosinus seulement sur l'intervalle 0pi. Comme vous voyez, j'ai préparé à main levée notre repère orthogonal, OIJ. Donc j'ai mis certaines valeurs, 0, 1, 2, 3. Vous avez ici pi, c'est à peu près 3,14. La moitié de pi se trouve quelque part ici, pi sur 2, ici moins 1. Donc ici, c'est moins pi sur 2, moins pi sur 2, puis moins pi. Voilà. Je m'intéresse à l'intervalle 0 pi. Où est le sens de variation de la fonction cosinus. Donc, le cosinus de 0, c'est 1. Donc, le premier point, c'est ici. Le cosinus de 0, c'est 1. Le cosinus de pi sur 2, c'est 0. Et le cosinus de pi, c'est moins 1. هنا كاينه le troisième point. Vous voyez, هو في الحقيقه كنت نبحث على واحد العدد ديال النقط
باش تجيني لا لوغ ديال لا كورب واضحه ما فيهاش المشاكل، ولكن انا اخترت غير هاد لي 3 بوزيسيون. يمكن نزيد النقط باش ما زدت النقط ديالي باش ما عرفت لا كورب كيف دايره وترسمها بشكل افضل. انا المهم غادي نختصر لك لا كورب دايره بهذا الشكل. فوالا هكا دايره لا كورب. هذه هي لا فالور ماكسيمال دو لا فونكسيون كوسينوس، وهذه هي لا فالور مينيمال، ولكن هي في الانترفال 0 بي. متفقين؟ وتتعرف بان الكوسينوس ما تيكون ديما بين موان 1 و 1. ما عمر تيفوت هاد لي فالور، ما عمرك تلقات اكثر من واحد ولا صغر من موان 1 هنا لتحت. متفقين؟ دونك l'autre partie de la courbe, parce qu'on travaille sur l'intervalle moins pi pi. احنا اختصرناه في 0 بي حيت عارفين بان لا فونكسيون كوسينوس سي بير. ما تنساش هاد المساله هادي. اذا بيسك لا فونكسيون كوسينوس اي بير، هاد لاكس هذا لاكس او جي هو لاكس دو سيميتري بور لا كورب. اذا بغينا نلقاو الجزء الثاني من لا كورب تنديرو له السيميتريك ديال هاد الطرف وبيعطينا هاد الطرف، هاد لا بارتي هادي. فهمنا؟ هنا تاني F2 ليماج 2 واخا نعاود لأنه طلعت شوية بلاتي. لو بوان بيجيني هنا، دونك غادي نمشي هاكا بهاد الطريقة. فوالا دابا نشوفها في جيوجيبرا هاد المسألة هادي. دونك la courbe représentative de notre fonction cosinus sur l'intervalle moins pi pi هو هاد لا كورب اللي تتشوف الان. ولكن لا تنساش ملي حنا تنخدموا لا فونكسيون كوسينوس سور ار سور تو لونسومبل ار، يعني من موان لانفيني جوسكا بلوس لانفيني، يعني كي غتكون لا كورب في البلايص الاخرين في لي زوتر بلاص. بيان سور غادي نعرفوا كي دايره لا كورب في لي زوتر بوزيسيون، لانه tout simplement la fonction cosinus elle est périodique. Il est périodique de période de pi. إلا حسبتي المسافة من هنا حتى لهنا تتلقاها هي دو بي، حيت بي موان بي هي دو بي. دونك هذه هي لا بيريود دو نوتر فونكسيون كوسينوس، لأن هذا الشيء بدا تيتعاود sur tout le long de l'axe des abscisses. إذا اش غادي نديرو؟ أنا غادي نصغر شوية هاد لا كورب. فوالا نصغرها بزاف كاع بحال هكا. دونك هادشي كله غادي يتعاود. إذا نكملو بهاد الطريقة وغادي ناكل، وحتى في الجهة الأخرى غادي ناكل. فويي؟ وهاد الشي غادي نشوفوه في جيوجيبرا. Donc, غادي نفتح دروكا l'application GeoGebra. Donc, je vais saisir ici ma fonction cosinus. هاي غادي نلقى هنا f de x، هاي cosinus. وغادي ندير x. فوالا. هاي ترسمت لي لا فونكسيون كوسينوس. غنمشي نلونها، نعطيها شي لون. فوالا. إذا حنا قبيله خدمنا سور لانترفال 0 بي، ها 0 ها بي كاينه هنايا. هادشي اللي رسمنا قبيله في الاول، رسمنا هاد لابارتي هادي حتى لهاد البوان هنا كاينه بي. فويي ملي رسمنا هاد لابارتي درنا لها لو سيميتريك par rapport à l'axe des ordonnées. هو تعطينا هاد لوتر بارتي هي هاد شويه. إن قبيله رسمت هاد لا بارتي من هاد البلاصه حتى لهاد البلاصه. Oui, et puisque la fonction cosinus est périodique, donc je glisse ma courbe le long de l'axe des abscisses. يعني تنقوم بانزلاق هاد لا courbe suivant bien sûr une translation ديال واحد الفيكتور اللي نقدر نسميه u دو كوردوني دو بي 0، يعني تنمشي بدو بي سور لاكس دي زابسيس. باش نختصر لك تنمشي بدو بي سور لاكس دي زابسيس،
من هنا حتى لهنا 2 بي. اذا تنعاود نكليسيه نفس لا كورب وتتعاود تعطيني نفس الشكل هنايا. انا دوكا الا صغرنا بتبان لك غادي لا كورب بهذا الشكل. نحيد هذا البوان تزاد فوالا وحيد. نكحس شويه لا كورب فوالا. بون نحيد هذا سي سا. ها هي لا كورب ديالي. اذا كتلاحظوا هاد لا بارتي اللي شفنا هنا تتعاود هنا وتتعاود هنا وغادي ياكوك جوسكا لانفيني. ما حديت نصغر ليماج وتتشوف لا كورب ديما غاديه مكمله طريقها سور لاكس دي زابسيس. شتي فوالا. انا نكبر اذا الا جيتي تمعن في هاد لا كورب تتلقاها تتشبه لا فونكسيون سينوس. حتى لا فونكسيون سينوس لقينا واحد لا كورب بحال هكا ولكن كاين بيناتهم واحد الديكالاج باسكو ليكسبليكاسيون دو سا هو انك تتعرف بان الكوسينوس ديال اكس راه هو السينوس دو بي سور 2 موان اكس. اذا كاين واحد لا غولاسيون بيناتهم هذاك الشيء علاش تلقى تقريبا نفس لالوغ ديال لا فونكسيون. حنا غادي نزيدو هنا وتشوف لا فونكسيون ندير هنايا لا فونكسيون سينوس. هاي جو بلاس ما فونكسيون سينوس وغادي ندير تاع اشيلون فوالا اونطري. حنا غادي نشوفو شتي لا فونكسيون سينوس حتى هي غاديه بنفس الكيفيه ولكن افيك ان ديكالاج. مفوتين في الديكالاج ديالهم بواحد الانترفال ديال 0 بي سور 2 ولا بواحد المسافه اللي هي بي سور 2. شتي الا جريتي هاد لا كورب لهنا بتلقاها مطابقه معها. ولا الا درتي لهادي واحد لا ترانسلاسيون دو فيكتور u دو كوردوني بي سور 2 0 تعطيك هاد لا كورب الخضراء. اذا تخيل معايا الا قبضتي هاد الطريف وجريتي هكا باين طابق مع هاد الاخر اللي خضر. متفقين؟ اذا كي تتشوف لالور ديال لا فونكسيون سينوس هي نفس لالور ديال لا فونكسيون كوسينوس avec un décalage entre les deux parce que tout simplement كاينه واحد العلاقه بين الكوسينوس والسينوس. اشنو هي هاد العلاقه؟ راه هي اللي قلت لكم قبل بان الكوسينوس ديال اكس هو السينوس دو اكس دو بي سور 2 موان اكس. هذاك الشيء علاش لقيتي عندنا نفس تقريبا لا كورب avec un décalage avec un petit décalage. بون دروك غادي ناخدو لو كاي دو كور وغادي نديرو لو ريزومي ديال لي فونكسيون بيريوديك. وخدينا دو زيكزامبل في هاد لي فونكسيون بيريوديك لا فونكسيون sinus et la fonction cosinus. Allez-y, prenez votre cahier de cours. Grand 5, fonction périodique. Définition. On dit qu'une fonction f définie sur R est périodique de période T si et seulement si
si et seulement si f de x plus t est égal à f de x. Pour tout x de R. Exemple 1. Soit la fonction f définie de R vers R qui à tout x on associe son image qui est cosinus x. On sait que cosinus x plus 2π est égal à cosinus x. Donc, f de x plus 2π est égal à cosinus x plus 2π qui est égal à cosinus x qui est égal à f de x. Par conséquent, f est périodique, la fonction f qui est bien sûr la fonction cosinus. F est périodique de période 2π. Donc, au lieu d'étudier f sur R, on l'étudie tout simplement هذا هو الدور والمنفعه ديال لي فونكسيون بيريوديك. ما باقيش تولي تخدم في تو لونسومبل ار، تولي تخدم غير في واحد اون بارتي دو لونسومبل ار دو لونغور دو بي، وداكشي اللي بيوقع في هذيك لا بارتي واللي بيعطيك لا كورب بيتعاود في لي زوتر بارتي كي ريست دو لونسومبل ار. Donc, au lieu d'étudier f sur R, on l'étudiait sur l'intervalle moins pi de longueur de pi, lié à la période de longueur de pi. باش عرفت هاد la longueur اللي هي de pi حتى تاخد هي هاد العدد اللي عندك هنا وتتنقص منه هاد العدد pi moins pi هي de pi. Donc la longueur هي de pi هي بالضبط la période ديال la fonction cosinus. On sait que cosinus de moins x est égal à cosinus x. Je répète, on sait que cosinus de moins x est égal à cosinus x. هنا تنعتذر كتبين نبدا بلا فونكسيون سينوس هي الاولى ولكن سبقت كوسينوس، ولكن ماشي مشكل بحال سبقت الكوسينوس او لا سبقت السينوس راه نفس الخدمه. On sait que cosinus de moins x est égal à cosinus x. Donc, la fonction f liée à cosinus est paire. Ce qui nous permet de travailler tout simplement sur l'intervalle 0π. Ce qui nous permet عاوتاني تنختصر هذاك الانترفال موان بي بي تنخدم هي في 0π. Ce qui nous permet de travailler
sur l'intervalle 0π. هذا l'intervalle هو علاش غادي نخدمو 0π. La fonction cosinus est décroissante sur cet intervalle. Sur cet intervalle, يعني من 0 حتى ل π, la fonction cosinus est décroissante sur cet intervalle. Tableau de variation. Tableau de variation de f. Puis je dresse mon tableau. هنا عندنا x, هنا عندنا cosinus x ou bien f de x بحال بحال. هنا عندنا 0, هنا عندنا pi. Il est décroissante sur cet intervalle. هنا عندنا l'image de 0 c'est 1 و l'image de pi c'est moins 1. وهنا غادي نزيدو pi 2 sur 2 باش تعاوننا في la représentation graphique. L'image de pi sur 2 c'est 0. Le cosinus de pi sur 2 c'est 0. Passons maintenant à la construction. Comme vous voyez, j'ai préparé mes deux axes. L'image de 0, l'image de 0 c'est 1. Le cosinus de 0 c'est 1. Le cosinus de pi sur 2 c'est 0. Le cosinus de pi, il y a moins 1. Donc la courbe تكون عندنا بهذا الشكل هكا. دوكا ملي تنحط صبعي على لا طابليت ما تنشوفش تحت من صبعي. داكشي علاش يكون عندي مشكل في الانشاء. تيكون عندي مشكل في الانشاء لان ما تنشوفش داكشي اللي تحت صبعي. هذا هو الديفو ديال لا طابليت. ومع ذلك غادي نحاول نقادها صافي. المهم كمل من راسك في الدفتر ديالك. فوالا. دونك هادشي هو اللي بيبدا يتعاود. انا رسمت لك هذا الجزء الاول ومن بعد غادي نعاوتاني نصغر هذا سميتو هذا الشيما بهذا الشكل هكا باش تعرف كيفاش دايره لا كورب دون تو لونسومبل ار. دونك بتمشي بهذا الشكل هكا. صافي انت غتكتفي بهذه المساله هذه. بغيت تشوفها مزيان شوفها في جيوجيبرا. واخا هذا الجزء اللي زدت هنا ماشي هكا خصو يكون. بون نعاود. فوالا. Donc, هذه هي la courbe représentative de la fonction cosinus. غادي نكتبوا هاد لا remarque تحت منها. remarque. La courbe CF tracée sur l'intervalle
moins pi, pi, se répète périodiquement sur tout l'ensemble R. Sur tout l'ensemble R, en utilisant des translations des vecteurs U de coordonnées de pi 0. يعني تنستعملوا واحد لو فيكتور de coordonnées de pi 0. كاين عندنا هنا 3 pi, donc si vous voulez bon ici le vecteur de pi هنا كاينه بي دو بي غتكون هنا بلاتي دو بي هنا ها هو لو فيكتور دو ترانسلاسيون هو هذا يعني نبداو نترونسلاتيو هاد الجزء هذا بحال باغ اكزومبل هاد الجزء تي ترانسلات لو لون دو لونسومبل ار يعني ملي تناخدو هاد الطريف بحال هكا تنعاودو ندفعوه تنحطوه تيجي لاصق مع هذا وغادي هكا جوسكا لانفيني وفي هاد السونس هذا تنديرو الا بغينا نلقاو هاد لابارتي الاخرى في الحقيقه خصنا نديرو ان فيكتور دو كوردوني موان دو بي زيرو باش الا بغينا نمشيو في هاد لوتر سونس موان دو بي زيرو موان دو بي باش نجليسيو في هاد السونس باش نكملو. Donc la courbe CF tracée sur l'intervalle moins pi se répète périodiquement sur tout l'ensemble R en utilisant des translations des vecteurs U de coordonnées 2pi 0 et par exemple des vecteurs V de coordonnées moins 2pi 0. 2pi 0 il a bien نمشيو في هذا السونس au moins 2pi 0 il a bien نمشيو في هذا l'autre sens باش نديرو التغطية ديال tout l'ensemble R. Voilà. Donc maintenant je passe à la fonction sinus. Exemple 2, soit j'ai la fonction définie de R vers R qui à tout x, on associe son image qui est sinus x. On sait que sinus x plus 2pi est égal à sinus x. Donc, g de x plus 2pi est égal à sinus de x plus 2pi qui est égal à sinus x, et sinus x n'est que g de x. Par conséquent, g est une fonction, g est la fonction sinus, g est une fonction périodique de période
de pi. Donc, il suffit d'étudier G sur l'intervalle moins pi, pi. Et comme sinus de moins x est égal à moins sinus x, alors la fonction g ou bien la fonction sinus est impaire. Ce qui nous permet de travailler seulement sur l'intervalle 0pi. On dit nous de la courbe sur cet intervalle 0pi. L'autre partie de la courbe va être obtenue en utilisant la symétrie centrale de centre, l'origine du repère. On sait que la fonction sinus est croissante. وهذه المسألة شرحتها في الحصة اللي فاتت est croissante sur l'intervalle 0 pi sur 2. Et cette fonction, c'est-à-dire la fonction sinus, cette fonction est décroissante sur l'intervalle pi sur 2 pi. Et nous avons déjà expliqué ça. D'où le tableau de variation de notre fonction sinus est le suivant. D'où le tableau de variation de G et la fonction G, c'est-à-dire la fonction sinus. Donc, on va dire x, on va dire sinus x ou bien g de x. Donc, 0 ici, c'est pi. Et on a pi sur 2. La fonction, elle est décroissante. Oui, il est croissante entre 0 pi sur 2 et décroissante entre pi sur 2 pi. Voilà. Sinus de 0, c'est 0. Sinus de pi sur 2, c'est 1. Et le sinus de pi, c'est 0. Maintenant, on va passer à la courbe. Comme vous voyez, j'ai préparé mes deux axes. Donc, Radine tracer les 3 points de coordonnées 0, 0, pi sur 2, 1 et pi 0. Donc, l'image de 0, c'est 0. Donc, le premier point. L'image de 1, c'est l'image de pi sur 2, c'est 1. Il y en a le deuxième point. L'image de pi, c'est 0. Voilà. Et de la courbe va تكون دايره هكا. وفي الحقيقه صعيب عليك تعرف
l'allure ديال la courbe à l'aide de 3 points يعني خديتي هاد البوان مع هاد البوان مع هاد البوان صعيب في الحقيقه تعرف لا كورب كلها ولكن الا زدتي دي بوان في لا كورب غتولي عندك سهله بحال دركا بحثتي على ليماج ديال 1 دومي ليماج de 1,5 l'image de 0,2 par exemple وكثرتي من لي بوان غتولي تولي تكثروا لي بوان تولي تسهل عليك لا كورب ولكن حتى ديك المساله ديال تكثر من لي بوان صعيبه تبحث عليهم على السينوس خصك دير الكالكولاتريس باش تبقى تقلب لهم على السينوس ديالهم اذا كاين ثاني مشكل الا كثرتي من لي بوان دونك قلنا عندنا لا كورب عندها لاكس دو سيمتري هو لوريجين دو روبير اذا لا كورب تمشي هكا غادي نزيد واحد البوان هنا هاد البوان اللي عندي هنا هو السيمتريك ديال هاد البوان بارابور او بوان او وي والسيمتريك ديال هاد البوان بارابور بوان او بغا يكون هو هاد البوان هذاك الشيء علاش لا كورب ديالي بتنزل هاك وبطلع بهاد الطريقه فهمنا اذا هاد لا كورب اللي عندنا هنا هي اللي بتبدا تعاود لو لون دو لونسومبل ار حنا خدمنا غير في الانترفال موان بي بي اذا عندنا لو فيكتور دو ترانسلاسيون هو هذا دو لونغور دو بي اذا مشينا في هذا لو سونس هذا هو الفيكتور دو ترانسلاسيون U de coordonnées de pi 0. ولا مشينا في لو سونس كونترير باش نلقاو لي زوتر بارتي دو لا كورب يكون لو كوردوني ديال لي فيكتور U هو موان دو بي 0 موان دو بي 0 دونك انا غادي نصغر شويه لا كورب باش بنوريك اش بيوقع وهادشي راه شفناه هي انا مثلا نعاود نذكر بهاد المساله هادي يعني صغرتها بزاف باش نشوف لا كورب فوالا قلنا le vecteur de translation هو le vecteur U de coordonnées de pi 0 هو هذا الفيكتور يمكن لي نبدا حتى من هنا ماشي مشكل انما غادي نزيد بشويه يعني دونك غادي نبرولونجي لا كورب ديالي من لي دو كوتي من هنا ومن هنا وهاد لا كورب كي قلنا بتبدا تعاود بتمشي تاني هكا وغادي وطالعه وغادي حتى في هاد الجهه اخرى بتمشي تاني هكا وغادي فويي إذن هذه هي la représentation graphique de la fonction sinus غادي ندير لها سي sinus فوالا ونديرو لا remarque بحال ديك لا remarque اللي كتبناها قبل la courbe CF tracée, ou bien CG, parce qu'il s'agit ici de la fonction G. La courbe CG tracée sur l'intervalle moins pi, pi, se répète périodiquement sur tout l'ensemble R, sur tout l'ensemble R, en utilisant des translations, l'Izaha, des translations des vecteurs U de coordonnées de pi 0 et V de coordonnées moins de pi 0. يعني الا بغيت تمشي في هذا لو سونس الا بغيت تلقى لي زوتر كورب في هذا لو سونس تمشي بلو فيكتور دو بي 0 بحال هذا اللي مرسوم هنا دو بي 0 تيتحرك هذا الجزء كله من هنا حتى لهنا تيمشي بنفس الكيفيه
tout l'ensemble R. إلا بغيت نعاود نكتشف هاد الجهة الأخرى اللي في اليسار لا كوف في هاد الجزء الثاني غادي نمشي لو فيكتور اوبوزي او فيكتور U اللي هو غادي يكون عنده لي كوردوني موان دو بي 0 باش نعرف هاد لا بارتي اللي كاينه عندي في اليسار. Vous voyez? Ainsi, ce cours est terminé. Il a été préparé par le professeur Abdelatif Abdou du collège Bourz Zeytoun, Marrakech. Donc, شفنا في هذا الكور بزاف ديال الحوايج مهمين بحال دركا لي فونكسيون بارابول اللي تيتكتبوا سو فورم دو اف دو اكس ايت ايكال اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي وعرفنا كيفاش كنرسموهم. شفنا لي فونكسيون اللي تيتكتبوا على شكل ا اكس بلس بي سور سي اكس بلس دي اللي تيتسماو دي فونكسيون هوموغرافيك وشفنا بان لا ريبريزونطاسيون ديالهم هما سو سون دي زيبربول وعرفنا كيفاش ترسموا دوك لي زيبربول انطلاقا من دوك لي فونكسيون دو ريفيرونس اللي هي ا سور اكس. وشفنا لي فونكسيون بيريوديك دوز اكزامبل فيهم اللي هو لا فونكسيون كوسينوس اي لا فونكسيون سينوس وتعلمنا كيفاش رسموا لي كورب ريبريزونطاتيف ديال هاد لي دو فونكسيون. وهذا الشيء راه بينفع كي قلت لكم مع الاستاذ ديال ماده الفيزياء لانه غتشوفوا هاد لا فونكسيون سينوس بكثره في لا ماتيير دو فيزيك. يلا الى اللقاء.